Hello, everyone. Hello, this is another episode of English Chitchat. ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอสวัสดีค่ะคนเราก็ลืมสโลแกนรายการตัวเองได้Hi Hello there welcome to another live with ฝรั่งอังมอ on Facebook and YouTube สวัสดีค่ะ Good evening ladies and gentlemen For every episode of English Chitchat you and me we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes so English Chitchat is number one for me to get over my fear of making mistakes and number two hopefully it can help you get over your fear as well and to see that we can talk we can communicate we can understand each other just fine สวัสดีค่ะ Am I live or am I not live or I'm probably live okay สวัสดีค่ะคุณเอมี่ว้าว Wow, you're beautiful. Good wilderness, right? Am I pronouncing it right? Wow, thank you. Is it me? Are you talking about me? Okay. คุณรณชัยสวัสดีคุณรณชัยนะคะคุณ Art ฟังไม่ทันเหรอคะ Okay, let me repeat. Welcome to another episode of English Chitchat. Okay.Hi there, how are you today? Let's start with something simple. How are you today? How are you today? There we go. How are you today? Good. Same old. Not bad. Amazing. Wonderful. The best day ever. Couldn't be better or could be better.Let me know. How are you today? Let's have a casual conversation. What is wrong with my tongue today? Hello. สวัสดีค่ะคุณแอทัศน์เหรอคะคุณอุบลสวัสดีค่ะคุณไดอาน่า You're so beautiful. Is that you? Hi.สบายดีคุณ Amy right Amy so คุณบุษกร I'm good and you I'm good I guess good a little sleepy and exhausted tired Oh, okay. Tired because you just worked out, right? You just you went for exercise or something? Is it like some sports? How are you holding up? Wow, cool sentence. Yeah, not bad. It's pretty good. It's pretty good. Exhausting though. Exhausted. It's an exhausting day and I am exhausted. But all good.I like being exhausted. I'm sadistic. I'm a sadist. Okay, sadistic. I'm a sadist. Kun Emmy, I'm great, thanks. Okay. Hello, teacher. Hello, Kun Kung. ใช่ไหมคะคุณบอลOkay. All right. Now, let's move on to the first question of today that I have for you all over100 people watching this right now. I'm really self-conscious right now, as you can see. I just got my new hair done and now I'm self-conscious. I'm so not used to this. Okay. All right. I'm not sure if you have been trying. I'm pretty sure you did. We have a very loving community here where people are really interested. You guys are really interested in building new habits or something like that. So I want to first ask you, what do you think, in your opinion and from your experience, what's the hardest thing about building new habits for you?
What's the hardest thing about building new habits? It could be when you want to start exercising อยากที่จะเริ่มแบบออกกำลังกายแบบเป็นนิสัย building the habits of exercising or eating healthy or reading more or learning English or whatever that is. What's the hardest thing for you when you're trying to build a new habit? What do you think is the hardest for you? Pig, hello. Could you share about the book? There, I would love to. I think I should, but it's really how to say? It's really abstract. Should I say? It's really abstract. So a lot of explanation to be done, but I definitely want to talk about it. That would be on my list for the next topics to come. Thank you for pointing that out. Do you have any books you want to recommend? Please let me know. What's the hardest thing about building new habits for you? Anything? Lazy. I am lazy. Not sticking to it. Not consistent enough. Oh, hey, chop. Inspiration. Absolutely. Sometimes we feel like we lack the motivation. เนาะมันไม่มีแรงจูงใจมันไม่แบบมันไม่ฮึดมากพอ I'm fine. Already exercise. Yeah. Lazy. We are friends here. High five. Consistency. พี่เอกบอกว่า consistency. Absolutely. คุณ Sophia said lazy. คุณนัทยาบอกว่า I'm feeling very excited to do it. Oh, okay. To start a new habit? That's nice. I usually am excited for about like a few days and then I'm like whatever. To stop watching your life is the hardest thing for to me watching my life is the hardest thing. ดูลงไปได้ยังไงเนี่ย Okay. I do the the intermittent fasting, but not consistently, right? Not consistently. เนี่ยมา recommendation และ surround yourself with a good community like the community we have here on this channel. The best answer of the year. Okay. All right. Now, I think we have similar. We share a lot of struggles when building a new habit, right? มันมีความยากคล้ายๆกันหลายๆคนน่าจะเป็นขี้เกียจทำแล้วก็ไม่ต่อเนื่องทำแล้วก็ทำได้ไม่กี่วันแล้วก็รู้สึกแบบโอ้ขาดแรงบันดาลใจแล้วไม่มีแรงกระตุ้นเลยวันนี้ไม่ค่อยอยากทำเลย Am I right? So I want to ask you guys, to me, every time when I want to start to build new habits, it could be eating healthy, it could be exercising, it could be reading more, it could be I don't know. What else? Connecting with more people, going out, be more socially active, whatever habits I'm trying to build. I always slipped off. There's going to be, I might do it for a few days. I might do it for like 2-3 days. And then there's going to, life gets in the way. Life gets in the way. อุ๊ยคำนี้เท่มากเลยนะไม่รู้ว่าเท่ไหมแต่ว่าพูดไปแล้วเรียบร้อย Life gets in the way. Life gets in the way แปลว่าอะไรคะเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ Have you heard of this word? Life gets in the way is, life happens, right? Sometimes you get sick, you need to travel, there's urgent work, your mom, your dog, your boyfriend, your girlfriend, your best friend just broke up with her boyfriend, you need to be there urgently, or your boss require you to pick up the call at midnight. Life gets in the way. Life happens. Something that you plan ahead, there's always something that always comes in between, right? So when I want to start doing something and I miss
doing something once คือไม่ได้ทำสักครั้งหนึ่งเพราะแบบโอ๊ยพอดีวันนี้มันเหนื่อยมากเลยอ่ะมันทำไม่ได้แล้วอ่ะไอ้ที่เราตั้งใจว่าเราจะทำพอไม่ได้ทำครั้งหนึ่งปุ๊บ then I miss again twice I will just do it tomorrow I can miss for 2 days and then it keeps going on and on like this we call it like run on right มันก็คือต่อไปอย่างนี้หยุด1วันแล้วก็หยุดอีก2วันแล้วก็ไปทำอีก3วันไอ้ที่ตั้งใจไว้หายไปหมดแล้ว and then I never get to do it ever again then it happens like this again and again ทำได้2วัน3วันทิ้ง2วัน3วันทิ้ง4วัน5วันทิ้ง2วัน3วันทิ้ง again and again and I started to believe that I will never be able to do this ก็ลองมาตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่เวิร์กสักที anybody else experience the same thing as me as I did as I have if anybody has the same thing or experience the same thing please type me too พิมพ์เข้ามาว่า me too we are among friends รู้นะว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกันเป็นไหม I have this like it goes on for whenever we like especially at the beginning of the year I set the intention I'm gonna do something great I'm gonna change my life this year life's gonna be great I'm gonna be healthy I'm gonna be mentally strong I'm gonna be super successful 3 days into it done that's it I'm never gonna get it Sarah said same here high five me too คุณนวพลคุณกฤษ me too find me and me can talk yay me too me too คุณอุษา yay okay yes เยี่ยมไปเลยเราคือเพื่อนกันเราคือเพื่อนกันนะคะคุณไม่ได้อยู่คนเดียว you're not alone so I'm pretty sure a lot of people have the same thing so when you experience this just know that sometimes it's not because you're lazy or I mean we are sometimes everybody is right but can we do something so that we can avoid because we get discouraged the thing is it's okay to stop in between and start over and over and over but since we keep starting this over and over and we keep failing at the same thing oh life happens something gets in between I will never be able to do it we start to get this courage to start something good right in our lives โอ้ยไม่ทำมันแล้วไม่ได้หรอกคราวที่แล้วก็ลองแล้วไม่ได้หรอกสงสัยว่าการทำสิ่งนี้กับเรามันคงทำไม่ได้สักทีเพราะว่า you try it again and again and then you feel like you failed again right but today I would love to introduce you to an article that actually is also a part of this book มัน I know this book again Atomic Habits Tiny Changes Remarkable Results ทะดามันก็อ่านวนๆอยู่เท่านี้แล้วกันอีกแล้วเนาะหนังสือเล่มนี้อีกแล้ว but it's once again it's one of my favorite books of all time and I read this again and again and but today we're not going to read the whole book but this is like a part of the book that I feel like it changed how I think when I fail to do something or when I make a mistakes in between this is what to do when you feel like you have failed to build a habit when you made a mistake or you missed a goal ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้ามีใครตอนนี้ที่รู้สึกว่าโอ๊ยเราลองทำอะไรใหม่ๆแล้วมันไม่ได้สักทีทำไปได้สักพักแล้วก็ไม่ต่อเนื่องแล้วก็ทำไม่ได้สักทีมีไหมคะ if anybody is going on it's going through this right now please type I so that I know because I've been going through this for a lot of things I've tried to start and then failed miserably so this is what to do how to actually get back on track and keep on building the habits the routine the system whatever that is and never fall back to step 0 ever again โอ้โหเป็นไงล่ะแค่ headline ก็โอเคI okay ดีใจจังเลยไม่ใช่เป็นอยู่คนเดียว well today we're talking specifically about habits but I think it can be applied to other things a lot more things other things as well so what we're gonna
talk about today is an article called Avoid the Second Mistakes นะคะ written by James Clear and James Clear is the author of one of the best-selling books I think probably the best-selling books on habit change Atomic Habits but we're not going to read the book we're going to read the short article สำหรับใครที่แบบอยากฝึกอ่านภาษาอังกฤษหรือว่าเก็บคำศัพท์เอามาใช้เขียนมาใช้พูดเนี่ยจริงๆอย่างเว็บไซต์เนี่ยค่ะ jamesclear.com เนี่ยเป็นเว็บไซต์หนึ่งที่บทความอ่านง่ายเนาะ the blogs are easy to read I think he used relatively simple words so I think you will find a lot of great articles to practice reading here as well เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับใครที่อยากฝึกอ่านนะคะไปอ่านพร้อมกันเลย avoid the second mistake อันนี้เป็นชื่อ article นะคะคือหลีกเลี่ยงความผิดพลาดการผิดพลาดครั้งที่สองlet's read it together if you want สำหรับใครที่ต้องการแบบฝึกออกเสียงไปด้วยกันนะคะทุกคนสามารถ pause คณะก็ได้นะแล้วก็ฝึกออกเสียงตามได้นะคะโอเค pause คณะ yeah pause the video pause the live I don't know if you can but if you want to you can do that okay let's read it สะเลดติดคอ okay so often we make the mistakes of believing that sticking to good habits is an all or nothing game. Oh, interesting. All or nothing game. All or nothing แปลว่าอะไรคะทั้งหมดหรือไม่เลยคือถ้าไม่ได้ 100% ก็คือ 0% เลยไม่มีตรงกลางไม่มี 20% ไม่มี 50% ไม่มี 80% นะคะ all ทั้งหมด or nothing หรือไม่ก็ไม่เลย game นะคะ We assume that if we slipped up on our diet เมื่อกี้มีคนเขียนว่าdiet อยู่กันเนาะ if we slipped up on our diet we have ruined the whole thing โอ้โหถ้าไม่ได้กินมื้อนี้ชีทไปนิดนึงกินขนมกินนู่นกินนี่ที่มันไม่ healthy ไปอันนึงคือแบบโอ้พังหมดแล้วการไดเอทของฉัน we act like missing one day of writing means we simply weren't meant to be a writer โอ้ไม่ได้เขียนไว้วันนึงฝึกตั้งใจว่าจะฝึกเขียนทุกวันแล้ววันนี้พลาดไปวันนึงไม่ได้เขียนวันนึงคือโอ้ฉัน fail แล้ววันนี้ฉันไม่สามารถเป็นนักเขียนที่ดีได้แล้วนะคะ we use our lack of motivation to work out as evidence that we don't have the willpower to make change happen these beliefs are incorrect เนาะความคิดแบบนี้ความเชื่อแบบนี้เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะ habits are behaviors that we repeat consistently let me zoom in a little bitนิสัยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ however they're not behaviors that we repeat perfectly มันไม่ใช่พฤติกรรมที่เราทำซ้ำอย่างสมบูรณ์แบบเราทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอแต่ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ This small idea that consistency does not require perfection is important โคตรเท่เลยทุกคน That consistency does not require perfection ความสม่ำเสมอไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบWhen it comes to building good habits and breaking bad habits, individual mistakes do not matter in the long run เนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังที่จะสร้างนิสัยดีแล้วก็แบบเลิกนิสัยแย่ๆเนี่ยความผิดพลาดอะไรครั้งเล็กๆน้อยๆครั้งใดครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับในระยะยาวขนาดนั้นนะคะ Instead it is the second mistake that is far more important let's talk about why this is true the second mistake according to a study published in the European Journal of Social Psychology missing any single day of a particular habit has no impact on your long-term ability to stick to the habit it doesn't matter when it occurs making a mistake and slipping up does not alter the long-term outcome if you find a way to get back on track การที่เราพลาดหรือหลุดหรือไม่ได้ทำอะไรไปสักวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อความสามารถในระยะยาวที่จะทำให้เรายังคงทำหรือว่าสร้างนิสัยอันนั้นได้นะคะมันไม่สำคัญเลยว่าแบบว่ามันเริ่มตอนไหนเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างเราทำผิดพลาดหรือเราพลาดอะไรไปเนี่ยมันสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือทำยังไงให้พลาดครั้งหนึ่งแล้วยังเราสามารถจะกลับมา back on track ได้ get back on track ยังคงกลับมาทำได้หลังที่จะพลาดไปครั้งหนึ่งแล้ว What's happening
Furthermore, top performers in all fields make mistakes all the time. นอกเหนือจากนั้นนะคนที่เป็นคนที่ทำได้ดีเลยนะที่เราเห็นโอ้ยคนนี้เขาทำได้แบบสุดยอดมีวินัยแบบสุดยอดเลยเนี่ยเขาก็มีข้อผิดพลาดมันก็มีวันที่เขาพลาดเขาไม่เพอร์เฟกต์ไปเหมือนกันนะคะ Athletes skip workouts ก็มีเหมือนกันนักกีฬาบางทีก็มีวันที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ CEOs forget to meditate. Nutritionists eat unhealthy meals. Artists loaf around in bed all day and ignore their craft. These people are human, just like you and me. There are many points during their careers when they make a mistake, skip a session, and approach their task with the enthusiasm of sleep-deprived manatee. อันนี้รู้จักอันนี้ไหม manatee เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ Can you guess? I think in Thai is พยูนเนาะพยูน with the enthusiasm of sleep deprived manatee ก็คือแบบแทบที่จะแบบว่าทำงานแบบขอไปทีแบบขี้เกียจเหลือเกินแบบอืดเป็นพยูนคือฉันไม่ได้อยากทำเลยมันก็มีเหมือนกันไม่ใช่ทุกคนที่จะ motivate ที่ทุกคนที่จะแบบโอ้โหไฟดับไฟตกเหรอตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นมากเพราะว่าข้างนอกลมแรงโอ้เหรอมีพายุเข้าค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหรายงานกรมอุตุค่ะตอนนี้ทุกคนได้ยินคณะอยู่ไหมคะเนี่ยรายงานค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ใจเต้นแรงมากเลยตอนนี้โอ้ยยังได้อยู่ไหมเนี่ยคุณผู้ชมคะขณะนี้ไฟตกไปแล้วเรียบร้อยแต่ทุกคนยังอยู่กันนะอยู่ใช่ไหมเนี่ย You're still with me โอ้ยใจไหลไปหมดเลยโอเครีบครับเดี๋ยวตกอีกรอบใช่ไหมมาทุกคนเร็วๆลมมันแรงมากโอเควันนี้จะรอดไหมเนี่ยlet's read on what separates the elite performers from everyone else not perfection but consistency ชอบอันนี้ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบนะแต่คือความสม่ำเสมอไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเราอาจจะพลาดบ้างครั้งนึงก็ได้แต่มันต้องยังคงไปต่อได้ This is why the most important thing is not to prevent mistakes altogether but to avoid making a mistake twice in a row Errors are part of the process but they shouldn't become part of the pattern เนาะความผิดพลาดเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ process ได้แต่มันไม่ควรจะทำเป็น pattern ซ้ำๆที่มันจะพลาดซ้ำๆนะคะ One mistake is just an outlier Two mistakes is the beginning of a patternเนาะครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เป็นไรมันหลุดมาได้นะคะแต่ถ้าผิดซ้ำ2ครั้งอันเนี้ยเท่ากับว่ามันจะเริ่มทำเป็นแพทเทิร์นที่มันจะมีการทำซ้ำขึ้นแล้วนะคะ Killing this pattern before it snowballs into something bigger is one reason why learning how to get back on track quickly is an essential skill for building good habits นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราต้องเรียนรู้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมันผิดครั้งนึงแล้วเราไม่ได้ปรับไม่ได้แก้แล้วมันยังคงซ้ำผิดซ้ำไปเรื่อยๆอย่างที่พวกเราทำอะไรบางอย่างแล้วมันก็ซ้ำเหมือนเดิมกลับมาวนเหมือนเดิมพังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเท่ากับว่าไม่ได้แก้นะคะก็เลยจะเป็น so this becomes a skill that is needed yeah? how to get back on track แล้วทำยังไงล่ะให้เราผิดครั้งนึงแล้วเราไม่ทำผิดซ้ำนะคะแล้วก็กลับมาทำสิ่งนั้นต่อได้แบบไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดข้องนอนโตไม่ใช่ Here are some of my favorite strategies for getting back on track quickly and avoiding repeated mistakes นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการเนาะเป็นกลยุทธ์นะคะที่เจมส์เคลียร์แนะนำสำหรับว่าเราทำยังไงให้โอเคเราพลาดไปครั้งหนึ่งแล้วกลับมาทำใหม่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ Number one is put all of your energy towards starting the good behavior นะคะ Put all of your energy towards starting the good behavior เอาพลังกำลังของเราทั้งหมดความพยายามของเราทั้งหมดเนี่ยไปใส่ตรงที่การสร้างพฤติกรรมที่ดีนะคะ If you make a mistake or forget to practice a new habit it can be easy to convince yourself that you need to do twice as much work to make up for it next time This approach has never worked well for me I find it more useful to release the focus on results and direct your energy toward getting started เนาะมันถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้สึกว่าอุ๊ยเราพลาดไปแล้วเราไปโฟกัสว่า
I think it's gone. I think it's gone. Shall we? Okay. Shall we have to wrap it up? Okay. I think we have to say goodbye for now. Or maybe. Should I come back? ถ้าเกิดมันดับก็ดับไปเลยนะเพราะว่าอันนี้มัน Okay. I think here's what we're gonna do. สนุกอะฮะโอ้ข้างนอกดับแล้ว I think we probably have to say goodbye guys โอ้ยบันเทิงมาก guys I'm literally relying on on UPS right now and I don't think we can continue any longer but I'm probably gonna come back soon if we get any chance but for tonight let's save it for later times and I will see you around very soon. The lights are off. So I'll come back again. Have a wonderful night. That's all I have to say actually. Yeah, I will have to say goodbye for now, but I will be back. โอ้ยตลกอ่ะ Bye bye. Sorry. I'll come back soon. Please go check the article without me first. Bye bye. Have a good night. Just for now. Bye bye.